Diospa contratonta Moisés qellqasqanmanta. Tayta Diosmi nirqa Moisesta, Qellqay kay nisqaykunata. Kay nisqayman hinam qanwan hinaspa Israelpa castankunawan kay contratoyta rurani, nispa. Tayta Dioswanmi Moisés karqa 40 punchaw 40 tutan chay orqopi, manam mikurqachu nitaqmi tomarqachu yakutapas. Chaypim Tayta Dios qellqarqa tabla rumikunapi contratota otaq chunkantin kamachikuykunata. Chaymanta Moisés Sinai orqomanta uraykamurqa chunkantin kamachikuy iskay tabla rumikunata marqarikuspan. Ichaqa manam musyakurqachu Tayta Dioswan rimasqanrayku uyan kancharisqanta. Moisespa uyan llipipipichkaqta Aaronwan Israelpa castankuna qawaykuspankum manchakurqaku payman asuykuyta. Chaymi Moisés qayaptin Aaronpiwan chay huñunakuypi kaq kamachikuqkuna payman kutirqaku. Hinaptinmi Moisés paykunawan rimarqa. Israelpa llapallan mirayninkuna asuykaramuptinmi paykunata kamachirqa Sinai orqopi Tayta Diospa tukuy nisqanta hina. Paykunawan rimayta tukuruspanmi Moisesqa huk telawan uyanta tapakuykurqa. Moisesmi Tayta Dioswan rimaq yaykuspanqa lluqsinankama hurqukuq uyan tapakusqanta. Lluqsimuspanñataqmi Israelpa mirayninkunaman willaq Tayta Diospa kamachimusqanta. Israelpa mirayninkuna Moisespa llipipipichkaq uyanta qawaptinkum payqa kasqallan uyanta tapakuq Tayta Dioswan rimaq yaykunankama. 35 kaq capítulo. Samana punchawpi imakunam ruranankumanta. Moisesmi Israelpa llapallan mirayninkunata huñuruspan nirqa, Qamkuna ruranaykichikpaqmi Tayta Dios kamachiwarqa kay palabrakunata. 6 punchawmi tukuy rurayta rurankichik. 7 kaq punchawñataqmi ñoqapaq sapaqchaspa samankichik. Pipas chay punchawpi llamkaqqa wañunqapunim. Maypiña yachaspapas samana punchawpiqa ninallatapas amam ratachinkichikchu, nispa. Santuariopaq ofrendakuna qusqankumanta. Moisesmi Israelpa llapallan mirayninkunata huñuykuspa Tayta Diospa kamachisqanta kaynata nirqa: Kapusuqnikichikmanta ñoqapaq huqariychik ofrendata. Sunqunkumanta voluntadniyuq kaqmi apamunqa ñoqapaq qorita, qullqita, bronceta, morado qaytuta, grosella qaytuta, guinda qaytuta, linomanta llañu qaytuta, cabrakunapa pelonta, carnerokunapa pukaman teñisqa halasninta, fino halaskunata, acacia sutiyuq qirukunata, achkikunapaq aceitita, untana aceitipaq especeriakunata, kañanapaq especeriakunata, ónice alhaja rumikunata, hinaspa efodpiwan picherapi hapichina alhaja rumikunata. Santuariopi serviciokunamanta. Qamkunamantam yachayniyuq maestrokuna hamunqa, hinaspam ñuqa Tayta Diospa tukuy kaykuna kamachisqayta ruranqa. Ruranqakumá yachanay karpapa hatanta, kurchitinkunata, tablankunata, qirunkunata, pilarninkunata, tuqusqa tiyanankunata, baultawan varillankunata, chaynataq tapantapas, hinaspa cuartota iskayman rakinaq telatapas. Ruranqakumá misatapas varillankunatawan, hinaspa llapallan servicionkunatapas, chaynataq Diospa tantantapas. Ruranqakumá achkipaq candelerota serviciontinta, mecherontinta, hinaspa achkipaq aceititapas. Ruranqakumá incienso kañana altartapas varillankunatawan. Ruranqakumá untana aceitita, especeriamanta inciensota, chaynataq yachanay karpapa punkunpaq telantapas. Ruranqakumá lliw kañana altarta broncemanta, rejillasnintinta, varillankunatapas, llapallan servicionkunatawan. Ruranqakumá lavatoriotapas tiyanantinta. Ruranqakumá patiopa cortinankunatapas, pilarninkunatawan, hinaspa tuqusqa tiyanankunatawan, chaynataq patiopa punkunpaq cortinankunatapas. Ruranqakumá yachanay karpapa estacankunatapas, hinaspa patiopa muyuriqninpi estacakunatapas, waskankunatapas. Ruranqakumá chuya lugarpi servikunanpaq awasqa pachakunatapas, otaq sacerdote Aaronpa Diosta servinan pachankunatapas hinaspa sacerdote kananpaq churinkunapa pachankunatapas, nispa. Israelpa mirayninkuna ofrendakuna qusqankumanta. Israelpa huñunasqa mirayninkunaqa Moisespa ñawpaqninmantam lluqsirqaku. Sapakamam sunqunmanta voluntadniyuqkuna hamurqaku Tayta Diosman ofrendanku quq. Hamurqakutaqmi maestrukunapas Diosman asuykuna karpata, tukuy servicionkunata hinaspa Dios servina pachakunata ruranankupaq. Hamurqakum sunqunkupi voluntadniyuq warmikunapas qarikunapas. Llapallankum apamurqaku tipakunata, aretekunata, sortijakunata, braceletikunata, chaynataq qorimanta tukuy rikchaq alhajakunatapas. Sapakamamá apamurqaku Tayta Diosman ofrecikusqanku qori ofrendankuta. Kapuqniyuqkunam apamurqaku morado qaytukunata, grosella qaytukunata, guindo qaytukunata, llañu lino qaytukunata, cabrakunapa pelonkunata, carneropa qaran pukaman teñisqa qalasninkunata, fino qalaskunata. Pipas qollqemanta otaq broncemanta ofrendayuqqa Tayta Diosmanmi apamurqa. Acacia sutiyuq qiruyuqkunapas apamurqakum imapipas servikunanpaq. Curiosa warmikunapas puchkasqankutam apamurqaku morado qaytuta, grosella qaytuta, guindo qaytuta, chaynataq llañu lino qaytutapas. Voluntadniyuq warmikunapas puchkarqakum cabrakunapa pelonta. Ancha riqsisqa kamachikuqkunañataqmi apamurqaku ónice alhaja rumikunata. Apamurqakutaqmi efodpi hinaspa pecherapi hapichina alhaja rumikunatapas, especeriakunatapas, achkipaq aceititapas, untanapaq aceititapas, chaynataq inciensiopaq especeriakunatapas. Israelpa mirayninkunam qaripas warmipas sunqunkupi voluntadniyuqkuna tukuy imakunata apamurqaku Moisesta Tayta Dios kamachisqanman hina ruranankupaq. Tayta Diosmanmá ofrendankuta apamurqaku voluntadninkuman hina. Santuariopi serviciokunata pikunam ruranankumanta. Moisesmi nirqa Israelpa mirayninkunata. Judá ayllumantam Tayta Dios akllaykun Hurpa willkan Bezalielta. Payqa Uripa churinmi. Bezalieltam Dios huntaykun espiritunwan chaynapi curiosidadwan, entendimientowan hinaspa yachaywan tukuy ima rurananpaq. Dibujokunata umanmanta hurquspa qoripi, qollqepi hinaspa broncepi llamkananpaq. Paytamá churarqa alhaja rumikunata labraspa hapiqninpi hapichinanpaq, tablatapas tallananpaq hinaspa tukuy rikchaq fino trabajotapas rurananpaq. Diosmá Bezalielman qurqa yachayta chaynapi yachachikuq kananpaq. Qurqataqmá Aholibá sutiyuq runamanpas. Payqa Dan ayllumanta Ahisamacpa churinmi. Paykunamanmá qurqa curiosidadta, tukuy rikchaq trabajokunata ruranankupaq, hinaspa dibujokunata umankumanta hurqunankupaq, hinaspa morado qaytumanta, grosella qaytumanta, guindo qaytumanta, llañu lino qaytumanta bordanankupaq, chaynataq tukuy rikchaq fino trabajokunatapas ruranankupaq. 36 kaq capítulo. Chaynatamá ruranqa Bezalielpas, Aholiabpas, chaynataq lliw maestrukunapas imaynam Tayta Diospa curiosidad, entendimiento hinaspa yachay qusqanman hina, chaynapi Tayta Diospa kamachisqanman hina chuya lugarpi tukuy ima serviciokunata allinllataña ruranankupaq. Achkallaña ofrendakuna apamusqankumanta. Moisesmá qayarqa Bezalielta hinaspa Aholiabta, qayarqataqmi Tayta Diospa curiosidad qusqan llapallan yachayniyuq runakunatapas. Chay runakunaqa kikillanmantam ofrecikurqaku chay imapas ruraypi yanapakunankupaq. Paykunam Moisesmanta chaskirqaku Israelpa mirayninkunapa lliw ofrenda apamusqankuta, chaywan chuya lugarpi serviciokuna ruranankupaq. Israelpa mirayninkunañataqmi sapa temprano apamuqku voluntad ofrendankuta. Chayraykum chuya lugarpi tukuy fino trabajo ruraq maestrokuna hamurqaku sapakama llamkayninkuta saqiykuspa. Paykunam Moisesta nirqaku: Tayta Diospa kamachikusqan serviciokunata ruranapaqmi runakuna apamuchkanku necesitasqankumantapas mas mastaraq, nispa. Chaymi campamentopi Moises willachirqa, Qaripas warmipas amaña masta ruraychikchu, chuya lugar ruranapaq ofrenda qonaykichikpaqqa, nispa. Chaynata nispanmi harkakurqa manaña mas ofrendata apamunankupaq. Materialkunaqa karqa lliw obrapaq kamaqñam, chaynataq puchu-puchuñam. Santuario rurasqankumanta. Fino obra ruraq llapallan maestrokunam rurarqaku Diospa yachanan carpata. Chaytaqa rurarqaku lino kawpusqa 10 cortinakunamantam. Chay cortinakunapim suma-sumaqta bordarqaku querubin sutiyuq angelkunata. Chaytam rurarqaku morado qaytuwan, grosella qaytuwan hinaspa guindo qaytuwan. Sapa cortinapa largonmi karqa 12 metro parten, anchonñataqmi karqa 2 metro. Llapan cortinakunam karqa chay sayayniyuqlla. Pichqa cortinakunatam tinkinachispa sirarqaku. Chaynallatam rurarqaku wakin pichqan cortinakunatapas. Pichqantin cortinapa patanpim churarqaku cordonmanta ojalkunata. Chayqa karqa morado qaytumantam. Chaynallatam rurarqaku huknin pichqantin cortinapipas. Rurarqakum cordonmanta 50 ojalkunata punta kaq pichqantin sirasqa cortinapa patanpi. Chaynallatam rurarqaku huknin pichqantin sirasqa cortinapa patanpipas. Rurarqakuqa cordonmanta 50 ojalkunatam tinkina law patanpi. Chay ojalkunaqa karqa chimpa-chimpapuram. Rurarqakutaqmi qorimanta 50 corchetikunatapas. Chaykunawanmi tinkirqaku punta kaq pichqantin sirasqa cortinata. Tinkirqakuqa chay huknin pichqantin cortinawanmi. Chaynamá karqa hukllaman huñusqa Diospa yachanan carpaqa. Rurarqakutaqmi cabrakunapa pelonmanta 11 cortinakunatapas. Chaytaqa rurarqaku Diospa yachanan carpapa hawanpi kananpaqmi. Llapallan 11 cortinakunapa medidanqa kaynam karqa. Largonmi karqa 13 metro parten. Anchonñataqmi karqa 2 metro. Pichqa cortinatam sapakamata tinkinachispa sirarqaku. Suqtantin cortinakunatapas hina chaynallatam sirarqaku. Chay pichqantin sirasqa cortinapa patanpim rurarqaku cordonmanta 50 ojalkunataqa. Rurarqakutaqmi cordonmanta 50 ojalkunata chay suqtantin sirasqa cortinakunapa patanpipas. Rurarqakutaqmi broncemanta 50 corchetikunatapas. Chaykunawanmi hapichirqaku cordonmanta ojalkunata. Chaymi carpaqa karqa chullallaman tinkisqa. Carpapaqmi rurarqakutaq carneropa qalasnin pukaman tiñisqa qatatapas. Chaypa hawanpaqpas rurarqakumá fino qalasmanta huk qatatapas. Diospa yachanan carpapaqpas acacia sutiyuq tablakunamantam rurarqaku sayaq marconkunata. Sapa marcopa largonmi karqa 4 metro parten. Anchonñataqmi karqa parte metro masnin. Marcopura tupanachisqa kananpaqmi sapa marcopi karqa iskay espigakuna. Chaynatamá rurarqaku Diospa yachanan carpapa llapallan marconkunapi. 20 marcokunatam rurarqaku Diospa yachanan carpapa alliq lawninpaq. Rurarqakutaqmi qollqemanta 40 tuqusqa tiyanakunatapas. Iskay tuqum karqa sapa marcopi. Chaymanmi yaykurqa marcopa iskay espigankuna. Diospa yachanan carpapa ichuq lawninpaqpas rurarqakutaqmi 20 marcokunata. Qollqemantam 40 tuqusqa tiyanakunata rurarqaku. Iskay tuquyuq tiyanakunam karqa sapa marcopa tiyananpaq. Diospa yachanan carpapa qipa lawninpaqñataqmi otaq intipa siqaykunan lawpaqñataqmi rurarqaku suqta marcokunata. Rurarqakutaqmi iskay marcokunatapas qipan law esquinankunapaq. Chay iskay marcokunam tupanachisqa karqa pampanmanta altonkama huklla kananpaq punta kaq anillokama. Chaynatam iskaynin esquinankunapaq rurarqaku iskaynin marcokunawan. Marcokunaqa riki karqa pusaqmi. Chay pusaq marcokuna tiyananpaqñataqmi karqa 16 qullqimanta tiyanakuna. Iskay tuqum karqa sapa marcopa tiyananpaq. Rurarqakutaqmi pichqa qirukunatapas Diospa yachanan carpapa huklawnin marcokunapaq. Chay qirukunaqa karqa acacia sachamantam. Pichqa qirukunam karqa Diospa yachanan carpanpa huklawnin marcokunapaq. Pichqa qirukunataqmi karqa Diospa yachanan carpapa qipan lawnin marcokunapaqpas. Chawpipi kaq qirutam pasachirqaku marcokunapa chawpinta kaylaw cantonmanta waklaw cantonkama. Hinaspa marcokunata qaracharqaku quriwan. Qurimanta anillokunatapas rurarqakum qirukuna chayninta pasananpaq. Qirukunatapas quriwanmá qaracharqaku. Rurarqakutaqmi morado qaytumanta, grosella qaytumanta, puka qaytumanta, lino kawpusqamanta carpapa cuarton rakinaq telatapas. Chay telapa hawanpim sumaqllataña bordarqaku iskay querubin sutiyuq angelkunata. Quriwan qarachasqa acacia kullumantam tawa pilarkunata rurarqaku chay telata warkunankupaq. Chay pilarkunapaqmi fundirqaku qurimanta ganchukunata chaynataq qullqimanta tuqusqa tawa tiyanakunatapas. Rurarqakutaqmi carpapa punkunpaq suma-sumaq bordasqa huk telatapas. Chay telaqa karqa morado qaytumanta, grosella qaytumanta, guindo qaytumanta hinaspa lino kawpusqamantam. Chay telapaqmi rurarqaku acacia kullumanta pichqa pilarkunata. Chay pilarkunataqa rurarqaku ganchuyuqtakamam. Chay pilarkunapa puntanmi anillunkunapiwan qurimanta qarachasqa karqa. Chaykunapa pichqa tuqusqa tiyanankunañataqmi karqa broncemanta. 37 kaq capítulo. Tayta Diospa baulnin rurasqankumanta. Bezalielmi rurarqa acacia sutiyuq tablamanta huk baulta. Largonmi karqa 1 metro tumpa maschan. Anchunñataqmi karqa parte metro masnin. Sayayninpas karqa parte metro masninmi. Hawantawan ukuntam qaracharqa quri puruwan, hinaspa muyuriqninpipas qurimanta moldurata rurarqa. Fundispam rurarqa qurimanta tawa anillokunata. Chaykunatam churarqa tawantin esquinapa waqtanman. Iskaynin anillutam churarqa huklawninman. Chayna iskaytataqmi churarqa huklawninmanpas. Rurarqataqmi acacia kaspimanta varillakunatapas. Chaykunatam qaracharqa quriwan. Hinaspam chay varillakunata baulpa waqtanpi anillukunaman hinarqa chaykunawan baulta hombrunankupaq. Chay baulpaqmi rurarqataq quri purumanta huk tapatapas, chaypa hawanpi huchakuna pampachasqa kananpaq. Chay tapapa largonmi karqa 1 metro tumpa maschan. Anchunñataqmi karqa parte metro masnin. Hinaspam chay tapapa iskay lawnin cantonpi rurarqa qurimanta martillasqa querubin sutiyuq iskay angelkunata. Chay tapawan iskay angelqa huk piezallamanta rurasqam karqa. Huknin angelmi karqa kaylaw cantonpi, hukninñataq waklaw cantonpi. Angelkunapa raprankunam kicharisqa karqa llantuchkaq hina tapapa hawanman. Uyankunañataqmi qawanakurqa. Kumuykanakuykuq hinam tapata qawarqaku. Diospa tantanpaq mesamanta. Bezalielqa rurarqataqmi acacia sutiyuq tablamanta huk mesatapas. Largonmi karqa 1 metro, anchonñataqmi karqa yaqa parte metro. Sayayninñataqmi karqa parte metro masnin. Chay mesatam quri puruwan qaracharqa. Muyuriqninpiñataqmi rurarqataq qurimanta huk moldurata. Rurarqataqmi mesapa muyuriqninpi media cuarta maschan huk adornotapas. Chay adornopa muyuriqninpañataqmi qurimanta moldurata rurarqa. Rurarqataqmi qurimanta tawa anillokunatapas. Chaykunatam churarqa mesapa chakinpa waqtankunapi. Anillokunaqa karqa adornopa uraychanpim varillakunata ustuchispa mesata apanankupaq. Acacia sutiyuq kaspimanta varillakunata ruraspam quriwan qaracharqa. Chaywanmi mesata aparqaku. Mesapa hawanpi kananpaqpas rurarqataqmi servicionkunata, platonkunata, wisllankunata, aysakunkunata, hinaspa vino ofrenda tallinapaq tazonninkunatapas. Lliw chaykunam karqa qori puromanta. Qori candelero rurasqankumanta. Bezalielqa rurarqataqmi qori puromanta martillasqa huk candelerotapas. Huk piezallamanta rurasqam karqa tiyananpas, sayaq tronconpas, copankunapas, hinaspa umpanwan waytankunapas. Chay candeleropa waqtankunamantam suqta kallmakuna lluqsirqa. Kimsa kallmam lluqsirqa huknin waqtanmanta. Chayna kimsataqmi lluqsirqa huknin waqtanmantapas. Chay candeleropa tronconmanta lluqsiq suqta sapa kallmakunapim karqa kimsa copakuna. Chay copakunapa formanñataqmi karqa almendras wayta hina. Sapakamam karqa umpayuq hinaspa waytayuq. Candeleropa tronconpipas karqa tawa copakunam. Chay copakunapa formanqa karqa almendras wayta hinam. Chaykunaqa karqa umpayuqkamam hinaspa waytayuqkamam. Candeleropim karqa kimsa pares kallmakuna. Chay kallmakunapa qallariyninpim karqa sapakamapaq huk umpa. Chay umpakunam hapirqa chay suqtantin kallmakunata. Umpakunawan kallmakunapas hina chay pisallamantam karqa qori purumanta martillasqa. Rurarqataqmi qanchis mecherokunatapas, mecha limpianakunatapas, chaynataq mecha limpianapaq platuchankunatapas. Chaykunam karqa qori purumanta. Candelerotawan servicionkunatam rurarqa 33 kilo qori purumanta. Incienso kañanapaq altarmanta. Bezalielqa rurarqataqmi incienso kañanapaq altartapas. Chayqa karqa acacia sutiyuq tablamantam. Chay altarqa cuadradom karqa. Tawan lawninpa medidanmi karqa yaqa parte metrokama. Sayayninñataqmi karqa yaqa 1 metro. Huk piezallamantam karqa altarwan tawan esquinanpi waqrachankunapas. Qori puruwanmi qaracharqa hawantapas, muyuriqnin waqtankunatapas, hinaspa waqrachankunatapas. Alton muyuriqninpiñataqmi rurarqa qorimanta moldurata. Qorimanta tawa anillokunata ruraspanmi chay moldurapa urayninpi churarqa kaylawninpi iskayta, waklawninpiñataq iskaytataq. Chaynapi varillakunata anillokunaman ustuchispa altarta hombronapaq. Acacia sutiyuq kaspimanta chay varillakunata ruraspam qaracharqa qoriwan. Untana aceititawan incienso preparasqankumanta. Bezalielqa rurarqataqmi Diospaq sapaqchasqa untana aceititapas, chaynataq especería purumanta inciensotapas. Chaykunataqa rurarqa perfumekuna ruraqpa rurasqanta hinam. 38 kaq capítulo. Bronce altar rurasqankumanta. Bezalielqa rurarqataqmi acacia sutiyuq tablamanta lliw ofrenda kañana cuadrado altartapas. Tawan lawpa medidanmi karqa 2 metro cuartonkama. Sayayninñataqmi karqa 1 metro cuarton. Rurarqataqmi altarpa tawan esquinanpi waqrachakunatapas. Chaykunaqa karqa altarpa piezallanmantam. Chay altartam qaracharqa broncewan. Rurarqataqmi uchpa huqarina mankakunatapas, palankunatapas, tazonninkunatapas, trinchinkunatapas, chaynataq ninapaq kallanankunatapas. Chay serviciokunaqa lliwmi broncemanta karqa. Mallankunatapas broncemantam rurarqa altarpa patanpa chawpi ukunpi churasqa kananpaq. Rejillaspa puntankunapi varillakunata ustuchinanpaqmi broncemanta fundirqa tawa anillokunata. Altarpaqpas acacia kaspimantam rurarqa raku varillakunata. Chaykunatam qaracharqa broncewan. Chay varillakunatam pasachirqa altarpa waqtanpi kaq anillokunapa ukunta chaykunawan altarta hombronapaq. Altarpa ukunqa karqa vaciom. Waqtankunañataqmi karqa tablamanta. Bronce lavatorio rurasqanmanta. Diosman asuykuna karpapa punkunpi huñunakuq warmikunapa bronce espejunkunamantam Bezaliel rurarqa broncemanta lavatoriota. Hina chay broncellamantam karqa tiyananpas. Santuariopa muyuriqnin patiomanta. Bezalielqa rurarqataqmi karpapa pationtapas. Alliq lawnin patiopa cortinankunaqa karqa lino kawpusqamantam. Medidanñataqmi karqa 45 metron. 20 pilarkunapiwan 20 tuqusqa tiyanankunaqa broncemantam karqa. Pilarkunapa ganchunkunawan varillankunañataqmi karqa qullqimanta. Ichuq lawnin patiopa cortinankunapa largonñataqmi karqa 45 metron. 20 pilarninkunapiwan 20 tuqusqa tiyanankunapas karqa broncemantam. Pilarkunapa ganchunkunawan varillankunañataqmi karqa qullqimanta. Karpapa qipan law otaq intipa siqaykunan law patioñataqmi karqa 22 metro partin anchuyuq. Chay medidallam karqa cortinankunapas. Pilarninkunañataqmi karqa 10. Tuqusqa tiyanankunapas karqa 10taqmi. Qullqimantataqmi karqa pilarkunapa ganchunkunawan varillankunapas. Punku law otaq intipa qispimunan law patiopa cortinanñataqmi karqa 22 metro partin. Punkupa huknin waqtanpi kaq cortinakunaqa karqa yaqa 7 metro. Kimsam karqa pilarkuna, hina kimsataq tuqusqa tiyanankunapas. Punkupa huklawnin cortinankunapas karqa 7 metro. Kimsam karqa pilarninkuna, hina kimsataq tuqusqa tiyanankunapas. Patiopa muyuriqninpi llapallan cortinakunam karqa lino kawpusqamanta. Pilarkunapa tuqusqa tiyanankunapas karqa broncemantam. Pilarkunapa ganchunkunawan varillankunañataqmi karqa qullqimanta. Chay pilarkunapa puntanpas karqa qullqiwan qarachasqam. Qullqimantataqmi karqa patiopa llapallan pilarninkunapas hinaspa varillankunapas. Patiopa punkunpi cortinam karqa morado qaytumanta, grosella qaytumanta, guindo qaytumanta hinaspa lino kawpusqamanta suma-sumaq bordasqa. Chay cortinapas karqa 9 metro largoyuqmi. Sayayninñataqmi karqa 2 metro partin. Chay sayayninqa karqa patiopa cortinankunapa medidan hinam. Chay cortinapa tawa pilarninkunawan tawa tuqusqa tiyanankunam karqa broncemanta. Ganchunkunawan varillankunañataqmi karqa qullqimanta. Qullqiwan qarachasqataqmi karqa pilarkunapa puntanpas. Diospa yachanan karpapa lliw estacankunapas hinaspa patiopa muyuriqninpi estacankunapas karqa broncemantam. Santuario ruranankupaq metalkunamanta. Moisés kamachikuptinmi sacerdote Aaronpa churin Itamar dirigirqa Leviypa mirayninkunata. Payqa dirigirqa Diospa yachanan karpa ruraypi otaq chunkantin kamachikuypa kasqan karpa ruraypi imakunam yaykusqan cuenta apanankupaqmi. Moisesman Tayta Diospa lliw kamachisqanman hinam rurarqa Bezaliel. Payqa karqa Uripa churinmi otaq Juda ayllumanta Urpa willkanmi. Bezalieltataqmi yanaparqa Aholiab. Paymi karqa Dan ayllumanta Ahisamacpa churin. Aholiabmi karqa rumikunapi letrakuna ruraq, dibujo ruraq, morado qaytuwan, grosella qaytuwan, guindo qaytuwan, hinaspa llañu lino qaytuwan bordadokuna ruraq. Chuya lugarta rurananpaqmi lliw ofrenda qori karqa 965 kilo cuarton. Chayqa karqa santuariopi pesoman hinam. Chay huñunasqa runakunata yupaspa qullqi huñusqankum karqa 3399 kilo partin maschan. Chayqa karqa santuariopi pesoman hinam. 20 watayuqmanta hanaymanmi runakuna yupasqa karqaku 603,550. Paykunam sapakama qurqaku 5 gramo partin qullqita. Chayqa karqa santuariopi pesoman hinam. Karqataqmi 3300 kilo qullqipas. Chay qullqimantam fundirqaku santuariopaq tuqusqa tiyanakunata. Fundirqakutaqmi cuarto rakinaq tela warkuna pilarkunapaq tuqusqa tiyanakunatapas. Chay qullqimantam rurarqaku 100 tuqusqa tiyanakunata. Sapa tuqu tiyanapa llasayninmi karqa 33 kilo qullqi. Wakin 19 kilo partin maschan qullqiwanñataqmi Bezaliel rurarqa pilarkunapa ganchunkunatawan varillankunata. Chaywantaqmi qaracharqa pilarkunapa puntankunatapas. Bronce ofrendañataqmi karqa 2336 kilo tumpa maschan. Chay broncemantam rurarqa Diosman asuykuna karpapa punkunpa tuqusqa tiyanankunatapas, altartapas, rejillastapas, hinaspa altarpa llapallan servicionkunatapas. Hina chay broncemantamá rurarqa patiopa muyuriqninpi tuqusqa tiyanakunatapas, Diospa yachanan karpapi llapallan estacakunatapas, hinaspa patiopa muyuriqninpi llapallan estacakunatapas. 39 kaq capítulo. Sacerdotekunapaq pachakuna rurasqankumanta. Chuya lugarpi servikunanpaqmi bordasqa pachakunata rurarqaku morado qaytumanta, grosella qaytumanta, hinaspa guindo qaytumanta. Aaronpaqmi rurarqakutaq sapaqchasqa pachakunatapas. Rurarqakuqa Moisesman Tayta Diospa kamachisqanpi hinam. Efodtapas rurarqakumá qorimanta, morado qaytumanta, grosella qaytumanta, guindo qaytumanta, hinaspa lino kawpusqamanta. Qorita llaspayachispan kuchurqaku qaytu formaman, chayta morado qaytuwan, grosella qaytuwan, guindo qaytuwan, hinaspa llañu lino qaytuwan kuruyuqta awarqaku. Iskaynin umrunkunapim karqa tirantikuna efodta huñunaspa hapinanpaq. Efodpa hawanpi kaq watakupas huk piezallam karqa qorimanta, morado qaytumanta, grosella qaytumanta, guindo qaytumanta, hinaspa lino kawpusqamanta. Chayqa karqa Moisesman Tayta Diospa kamachisqanman hinam. Ónice alhaja rumikunapim qellqarqa Israelpa churinkunapa sutinkunata, imaynam sellopi churachkaq hina. Chaymantam chay alhaja rumikunata churarqa qorimanta hapichinaman. Chay iskay alhaja rumikunatam churarqaku efodpa hombronpa hawanpi. Chaytaqa churarqaku Israelpa mirayninkunata Tayta Dios mana qonqarunanpaqmi. Moisesman Tayta Diospa kamachisqanpi hinamá rurarqaku. Efod rurasqankuta hinataqmi pecheratapas rurarqaku. Chayqa karqa qorimanta, morado qaytumanta, grosella qaytumanta, guindo qaytumanta, hinaspa lino kawpusqamantam. Chay pecheraqa karqa cuadradom chawpinmanta doblasqa. Tawa waqtankunam karqa cuarto metrokama. Chay pecherapa hawanmanmi churarqaku tawa seqe alhaja rumikunata. Huknin seqepim karqa sardio, topacio, hinaspa carbunclo alhaja rumikuna. Iskay kaq seqepiñataqmi karqa esmeralda, zafiro, hinaspa diamante alhaja rumikuna. Kimsa kaq seqepiñataqmi karqa jacinto, ágata, hinaspa amatista alhaja rumikuna. Tawa kaq seqepiñataqmi karqa berilo, ónice, hinaspa jaspe alhaja rumikuna. Tukuy chay alhaja rumikunam sapakama qoriwan hapichisqa karqa. Chaynaqa Israelpa 12 churinkunapa sutinman hinam alhaja rumikunapas karqa 12-yuqtaq. Sellopi hinam sapakamapa sutin huk rumipi qellqasqa karqa 12 ayllukunaman hina. Rurarqakutaqmi pecherapi qori purumanta simpasqa cadenakunatapas cordón hina rurasqata. Rurarqakutaqmi qorimanta iskay anillokunatapas. Chay anillokunatam churarqaku pecherapa iskaynin patankunaman. Hinaspam pecherapa puntankunapi kaq iskay anillokunapi churarqaku qorimanta iskay cordonkunata. Iskaynin qori cordonkunapa puntankunatañataqmi churarqaku ónice alhaja rumipa iskaynin hapichiqninkunaman otaq efodpa tirantinkunapa ñawpaqnin lawman. Qorimanta iskay anillokunatawanmi rurarqaku. Chaykunatam pecherapa iskaynin puntankunaman churarqaku otaq efodwan tupanakuq ukun law patanpi. Rurarqakutaqmá qorimanta anillokunatapas. Chaykunatam churarqaku efodpa iskaynin tirantinkunapa ñawpaqninpi otaq uran kaq costurapa hichpan efodpa watakunpa tumpa hawachanpi. Hinaspa morado qaytumanta cordonwan pecherapa anillonkunamanta hapichirqaku efodpa anillonkunaman. Chaynapi pecheraqa efodpa watakunpa hawanpi kananpaq hinaspa efodmanta mana rakikunanpaq. Chaynataqa rurarqaku Moisesman Tayta Dios kamachisqanpi hinam. Efodpa ukunpi kaq sotanatapas rurarqakumá. Chayqa karqa enteronmi morado qaytumanta. Sotanapa chawpinpim karqa uma ustuchikunapaq huk uchku. Chaypa muyuriqninmi mana llikikunanpaq ribetisqa karqa punchupa uchkun hina. Hinaspam chay sotanapa uraylaw muyuriqnin patanpi kananpaq granadapa rurunta hina adornokunata rurarqaku. Chaykunam karqa morado qaytumanta, grosella qaytumanta, guindo qaytumanta hinaspa lino kawpusqamanta. Rurarqataqmi qori purumanta campanillachakunatapas. Chay campanillachakunatam sotanapa patanpa muyuriqninpi churarqaku granada paychawan chawpichasqata. Servicio ruranapaq sotanapa patan muyuriqninpim churarqaku huk campanillachata. Chaypa waqtanmanñataqmi churarqaku granadaman rikchakuq paychata. Chayna pawa-pawam karqa lliw muyuriqninpi imaynam Moisesman Tayta Diospa kamachisqanpi hina. Aaronpaqwan churinkunapaqmi awarqaku llañu lino qaytumanta camisonkunata. Lino kawpusqamantam rurarqaku uma wankinata, uma watakunata hinaspa calzoncillokunata. Moisesman Tayta Diospa kamachisqanpi hinam sumaq kuruyuq chumpitapas rurarqaku lino kawpusqamanta, morado qaytumanta, grosella qaytumanta hinaspa guindo qaytumanta. Rurarqataqmi sacerdoteta sapaqchananpaq qori purumanta huk letrerotapas. Chay letrerupim sellopi hina qellqarqa, Tayta Diospaq sapaqchasqa, niqta. Moisesman Tayta Diospa kamachisqanpi hinam, uman wankinapa hawanpi morado qaytumanta huk cordonta churarqaku chaywan letrerota watanankupaq. Karpa ruray tukusqankumanta. Chaynamá Diosman asuykuna karpa ruray tukusqa karqa. Moisesman Tayta Diospa tukuy kamachisqanpi hinam Israelpa mirayninkuna lliwta rurarqaku. Moisesman apamuspankum entregarqaku Diospa yachanan otaq Diosman asuykuna karpata. Entregarqakutaqmi kay llapallan serviciokunatapas: corchetinkunata, marconkunata, qerunkunata, pilarninkunata, hinaspa tuqusqa tiyanankunata. Apamurqakutaqmi karpata qatanapaq carneropa pukaman tiñisqa qalasnintapas, fino qalaskunatapas hinaspa cuarto rakinaq telatapas, chunkantin kamachikuy waqaychana baultapas, varillankunatapas, huchakuna pampachana baulpa tapantapas, mesatawan llapallan servicionkunatapas, Diospa tantantapas, qori punumanta candelerotapas, mecherokunatapas, otaq cejilla kananpaq mecherokunatapas, chaynataq llapallan servicionkunatawan achkipaq aceititapas. Apamurqakutaqmi qorimanta altartapas, untanapaq aceititapas, especeriamanta inciensotapas, karpapa punkunpaq telatapas, broncemanta altartapas, broncemanta rejillasnintapas, qerunkunatapas, llapallan servicionkunatapas, lavatoriotapas, chaynataq chaypaq tiyanantapas. Apamurqakutaqmi patiopaq cortinakunatapas, pilarkunatapas, tuqusqa tiyanakunatapas, patiopa punkunpaq cortinatapas, waskakunatapas, estacakunatapas. Apamurqakumá Diosman asuykuna karpapi servichikunapaq llapallan serviciokunatapas. Apamurqakutaqmi chuya sutiyuq lugarpi servichikuna bordasqa pachakunatapas. Chaykunaqa karqa Dios servinapaq sacerdote Aaronpa pachankunawan churinkunapa pachankunam. Moisesman Tayta Diospa tukuy kamachisqanpi hinamá Israelpa mirayninkunaqa llapallanta rurarqaku. Tayta Diospa kamachisqanman hina tukuy rurasqankuta Moisés qawaykuspanmi paykunapaq mañakurqa Tayta Diospa bendicionninta. 40 kaq capítulo. Diospa karpan hatarichisqankumanta. Tayta Diosmi Moisesta nirqa: Punta killapa punta kaq punchawninpim sayachinki ñoqaman asuykuna karpata. Hinaspam chayman churanki chunkantin kamachikuy waqaychana baulta. Chay baulpa kanan cuartoqa rakinaq telawan rakinasqam. Chay karpamantaqmi apaykunki mesatapas, hinaspam chaypa hawanpi churanki churana kaqkunatapas. Candelerotapas apaykuspaykim mecheronkunatapas sumaqta arreglanki. Incienso kañana qorimanta altartapas baulpa ñawpaqninpim churanki. Churankitaqmi yachanay karpapa punkunpi kananpaq telatapas. Yachanay karpapa otaq ñoqaman asuykuna karpapa punkunpa ñawpaqninpitaqmi lliw kañana altartapas churanki. Churankitaqmi lavatoriotapas karpamanta altarman rinapi. Chay lavatoriopim yakutapas churanki. Rurankitaqmi karpapa muyuriqninpi patiotapas. Churankitaqmi patiopa punkunpi cortinatapas. Untana aceitewanmi ñoqapa yachanay karpaman tallinki. Tallinkitaqmi chaypi tukuy ima kaqkunamanpas, chaynataq ñoqapaq sapaqchasqa lliw serviciokunamanpas. Chaynapimá ñoqapaq sapaqchasqa kanqa. Tallinkitaqmi lliw kañana altarmanpas, lliw servicionkunamanpas. Chaypimá ñoqapaq sapaqchanki altarta. Hinaptinmi altarqa kanqa ñoqallapaqña. Aceititaqa tallinkitaqmi lavatoriomanpas, hinaspa tiyananmanpas. Chaynapim ñoqapaq sapaqchanki. Aarontawan churinkunatam ñoqaman asuykuna karpapa punkunman asuykachinki, hinaspam chaypi bañachinki. Serviwananpaq pachakunawan Aaronta pachachispaykim paymanpas aceitita tallinki. Chaynapim sapaqchapuwanki sacerdote kananpaq. Churinkunatapas asuykachispam camisonkunawan pachachinki. Paykunatapas taytanta hinam sacerdotekuna kananpaq aceitewan tallinki. Aceitewan tallisqaykiraykum wiñaypaq sacerdotekuna kanqaku lliw mirayninkunapipas, nispa. Moisesqa Tayta Diospa tukuy kamachisqanta hinamá rurarqa. Chaynapim iskay kaq watapa punta kaq killanpi hinaspa chay killapa punta kaq punchawninpi Diospa yachanan karpaqa sayachisqa hinaspa armasqa karqa. Moisesmi sayachirqa Diospa yachanan karpata. Churarqam toqosqa tiyanakunatapas. Sayachirqam marcokunatapas hinaspam ustuchirqataq qerunkunatapas. Sayachirqataqmi pilarninkunatapas. Diospa yachanan karpapa hawanmanpas taparqam cortinakunawan, hinaspam chaypa hawanman hatanta churarqa. Chaynataqa rurarqa Moisesman Tayta Diospa kamachisqanpi hinam. Churarqataqmi chunkantin kamachikuykunatapas baulpa ukunman. Ustuchirqataqmi varillankunatapas chaywan apanankupaq. Chaypa hawanmanñataqmi huchakuna pampachana tapata churarqa. Chaymantam baulta apaykurqa Diospa yachanan karpaman. Hinaspam cuarto rakinaq telata churarqa chunkantin kamachikuy waqaychana baul harkananpaq. Chaynataqa rurarqa Moisesman Tayta Diospa kamachisqanpi hinam. Diosman asuykuna karpamanmi mesata apaykurqa karpapa ichuq lawninpi churananpaq. Chay mesaqa karqa cuarto rakinaq telapa hawa lawninpim. Mesapa hawanpim patanarqa Diospa tantankunatapas. Chaynataqa rurarqa Moisesman Tayta Diospa kamachisqanpi hinam. Chay karpamanmi candelerotapas churarqa Diospa yachananpa alliq lawninpi otaq mesapa chimpanpi. Tayta Diospa ñawpaqninpim mecherokunatapas Moisés ratachirqa Tayta Diospa kamachisqanpi hina. Chay karpamantaqmi churarqa qorimanta altartapas. Chayqa karqa cuarto rakinaq telapa ñawpaqninpim. Chaypa hawanpim kañarqa especeriamanta inciensota imaynam Moisesman Tayta Diospa kamachisqanpi hina. Churarqataqmi Diospa yachanan karpapa punkunpi telatapas. Lliw kañana altartapas Diospa yachanan karpapa punkunman churaspanmi chaypa hawanpi animalta kañarqa lliwta. Kañarqataqmi kawsaykunamanta ofrendatapas, imaynam Moisesman Tayta Diospa kamachisqanpi hina. Churarqataqmi lavatoriotapas karpamanta altarman rinapi. Chay lavatoriopim churarqa yakuta mayllakunankupaq. Chay lavatoriomantam yakuta hurqurqaku Moisespas, Aaronpas hinaspa churinkunapas, chaynapi makinkutawan chakinkuta mayllakunankupaq. Chaynatamá mayllakuqku Diosman asuykuna karpaman yaykuspanku. Mayllakuqkutaqmi altarman asuykuspankupas, imayna Moisesman Tayta Diospa kamachisqanpi hina. Moisesqa rurarqataqmi Diospa yachanan karpapa hinaspa altarninpa muyuriqninpi patiotapas, hinaspam churarqa cortinatapas patiopa punkunpi. Chaynatam Moisés tukurqa chaykuna rurayta. Diosman asuykuna karpapa hawanpi puyu rikurisqanmanta. Karpata puyu tapaykuptinmi Tayta Diospa kanchaynin huntaykurqa chay yachananman. Chaymi Moisés karpaman mana yaykuyta atirqachu chaypa hawanpi puyu kasqanrayku. Tayta Diospa kanchayninmi huntarurqa yachanan karpaman. Diospa yachananmanta puyu huqarikuruptinñataqmi samasqankumanta Israelpa mirayninkuna pasaqku maymi rinankuta. Puyu mana huqarikuptinqa manam riqkuchu huqarikunan punchawkama. Ichaqa Tayta Diospa puyunmi punchawqa kaq yachanan karpapa hawanpi. Tutañataqmi hina chaypa hawanpitaq kaq kancharichkaq nina chaynapi Israelpa castankunata riptinku kanchananpaq.